Gak mau nyimpen alat ini sendiri, kalian wajib tahu. Buat lo yang suka tidur ngorok, coba lo pakai alat yang satu ini. Tuh, ayahku aja langsung diem dipakein ini kan. Unboxing time. Dalam starter kitnya kita itu dapat ini nih. Nih, 15 pasang magnet stiker. Ini bolong-bolong karena udah aku pakai. Fungsinya ini tuh buat ditempelin di hidung kayak gini. 1, 2. Udah ya, nempel. Magnet stiker ini akan digunakan sebagai penghubung dengan alatnya, Magnet Flow. Dan di starter kit Nero Magnet Flow kita itu dapat 4 ukuran magnet yang berbeda dan juga 1 aplikator magnet. Aku biasa pakai di ukuran yang ini, M2. Ya udah, tinggal kita tempelin aja. See? Works right? Alright, jangan mikir kalau alat ini tuh mahal sebelum teman-teman cek dulu deh di keranjang kiri bawah.